lama engkau di rantau. Tunggu-tunggu dirimu, betapa kejam dirimu, tinggalkan aku sendiri. Di ranah Minangnya ini hati merintis, aduh hati merintis, aduh hati merintis. Masih terlukis namamu di tepi teluk Bayur. Setiap kapal yang singgah ku harap engkau yang datang membawa yang datang membawa tapi kini semua harapanku telah sirna. Selendang sutra darimu tinggal kenang. Osa sudah itu kasidang narami dena mudo mata wajib diketahui aku karajunan akan dilalui bertanggung jawab dan penting sekali jangan sampai kelihatan budi. Oh kelihatan budi di tangan narami umpamu si jahil nasange marugi cara dia samenggonai. Oh bingung satali basi lain dengan mengaji atau etongan nyawa sekali nama minta ulu menjadi bupati atau nama jadi calon menteri lanya diplomanyo diplomat ni batanam kacang jago nyubi basi yang padi jukuli mani kiri itu kami nama buat kasidang paleno nama minta duduk nama macikari nama jujur sadut nama megang adat nama citampu dibari tak tahu duri je bongku malam kau orang tanya undang-undang datua kaganti jawabnya kalak jawab tu lepas tu ibadalah dari oh bujang siang jemalah bahati mabuk anak sambilan indah barin dua de ulalaka dengan pariwe sampai babini kepada sebusu jangan berurang memandi baru atajun nawak manyuru oh satanga begitu parangai dua oh sabua lagi nende dan karlam sidang lah banyak kejadian di masuk sekarang biar di Batu Sangka walau di Padang Panjang biar di Bukit Tinggi walau di Kota Padang biar di Solo di Alahan Panjang biar di negari awak atau di negari orang biar di sana awak atau di sana orang biar kemanakan awak atau kemanakan orang oh tala biar bana kagadi-gadi jangan bujang-bujang kalau nak gadi-gadi di zaman kini jo kalau dipandanglah suko memakai baju nei oh ne senjang-senjang lain pakai sarung pensil atau singkok pinggang kalau nak bujang kaki to pandang kini nyo kaki lah pakai galang talingo kini lah pakai subang lah tambah puluh jo barang panjar rampi dan hitam lah dicolok pirang tak ubah bantu babulu musang kadang lah bantu turis datang dari Jepang kadang lah bantu kamera ndak racun lalang itu lah dikatakan dari oh anak nyop satanga dipandang anak bujang iyo lah bantu baru kadang itu tandonyo lah taban dia pasang lah pati dunia dihoyak dia baca no gadang lah lupa saja badun baralek minatulah pulang oh nak jangan ditompang lah ditompang ayo di mana neko malam la
di jalan Jawa lah dia mulai. Aku lagi malam baikku. Ini kan baik puluh. Ella dan Allah.
gitu. Kalau angin itu ure lapado gitu. Kalau tanah lada nyomi itu lada leda jangan lapado gitu. Ada sawatu lagi layatiku susah. Ondela ibu hatiku lada lay bukan nala ulah. Nasir anak Adam begitulah sudah. Lay api jo air, lay angin jo tanah. Apalah bilo sampai lay alemu ajalullah. Mari balai dengan batu kalau tiada dan Tuhan melainkan Allah. Belai matilah kamu lana di dalam kuli malana di dalam kuli mala ilaha illallah. Sawatu lagi iyo dengarlah iman. Lay sari adalah deko indah adalah adola batarika. Tarika deko indah adoba batika. Hakikat deko indah lay ado ma'arifat. Esa umpamu pati lay indah bahure. Lay batang la iyo nyomati. Oh buat adalah tidak ada pe. Oh jadilah dah iyo lapar. Di kampung lah iyo akhirat. Oh jadilah dah iyo musikin. Salamulah dah iyo dilah. Esa waktu lah iyo nyolagi. Oh dengarlah dah iyo de tuan. Syariat lah dah iyo nyoh jalan. Tarikan lah iyo nyoh jalan. Hakikat lah dah iyo nyoh itu. Kasudahan lay nyoh jalan. Sifat lah dah iyo nyoh itu. Kesamparono lah dah iyo nyoh simpan. Lay sawatu lah dah iyo nyoh lagi. Oh hati lah iyo bosan say. Lelahi boleh hatiku. Oh bukan dah iyo sebagai. Nilai Allah lah dah iyo ku utara. Oh hidup dia kan ibadah. Nilai mati lah iyo ditumpang. Oh walan deko salah saya. Masukkan lah dah iyo ko kanu. Babilang lah dah iyo ko sampai. Oh tumbuh lah dah iyo lah sasai. Matul lah dah iyo badarai. Belai datang lah iyo lah rupo. Lai macam lah dah iyo berbagai. Mengatur lah dah iyo kan rupo. Oh takui lah iyo lah aku. Di dalam lah pengajian. Oleh lah iyo alemu. Jalan lah dah iyo nyoman. Di situ lah dah iyo nyoman. Terang-terang lah dah iyo nyobana. Oh paham lah iyo nyo itu. Nyatu-nyatu lah iyo kan bana. Nilai surah lah nyo itu. Nilai surah lah dah iyo nyo itu. Jo kalau
beliau tadi di hati yo di mata tak kelang-kelang. Yaitu ditantang pakaian ninyit yo mama odenana itu marus de bintang terang. Ada pun pakaian de pangulu beliau hiyo dan tolan tanyo mangko de serong la de tadan tuang apoai pulo la hikmanyo. Apola hikmanyo bakatorekan gitu itu de tanyo de para tamu ditanyo iyo la kado ditantang kari hulunyo kakanan de madonyo. Apoai sabanan karanonyo apoai pulo la hikmanyo. Itu nan marus wala de manga manere kanani yo la de nyo gitu. Tariyo de nalai katarangani yo kakami nambadu. Kapadone diri la de langki sau istimewa bana taruntu etanyo. Itu bana penjawab. Oh dari ne kamilanan badu. Ditantang pakaian la de pangulu pakai serong tagan tonyo pulo. Do kalau iyo maananyo atau di dalam hikmanyo ninyek mama iyo denyo itu tidak mulia mancongkong dua-duanya karena iyo lari nini mama uyo pangulu sama matu karena nani iyo lade pangulu jo kalau iyo di rumah tanggo kapai tampe obatanyo kapulang o tampe babarito. Banyak pakaian iyo denyo adat nampen tiang de pangulu nangko pertama duduk yo de mancang tuang tidak ayelo sama tomato kado mama de karambie itu ay pada pantanganyo katigo pemamalinya atana kalapau dan tidak boleh sama to karano nani yo la de pangulu kan sudah iyo dan melanya to ala dituokan de salang ditinggikan saran tiang de nyopulu pakaian do seronan peta dan tuang itu ay ada de pangulu gitu karano iyo dan de pangulu di rumah iyo dan de tanggonyo kaladang tidak yo kena harang kasawanan tidak balulu pulo begitu nani yo la de nyobana pejawapan tanyo de para tamu tapi kini lah banyak tajadilah banyak basu baca doiku lah banyak nani yo la nantalangga pantangan yo la dan de gitu kado di kantang genyo kari nanta sisi di pinggangnya kalau pangulula denyo itu sisi kari yo di pinggangnya bukan kanan yo de tangkenyo tapi kiri sama tomato begitu nani yo la denyo bana denan de wahai la dan saudara mangko yo denan de kiri ada tujuan de hikmanyo kalau pangulula denyo itu baalam le baba padang lapang tidak tak sama de kato tidak mahari mahantam tanah ba itu pangulu de sama tu mangko kita adok tangkainyo pangulu pantang macabui karinyo kalau macabui karilangan di sarung itu indah bisa menjadi de orang tu iyo dan itulah de hikmanyo iyo ditantang sisi de karinyo karano de iyo la de pangulu iyo nan kalau nan dikiro obakatola de nyobana mahukum dia sama tomato pantang kunyang la de kuni pantang lama ode santanyo itu kan jadi pangulu de sama to ditantang yo de nalai bengko kari iyo lan bengko la de nyolimo pangulu kan bage de tuladan diadak walau nan diadamo arati karinan bengko limo tidak kabar pisah rukun Islam di mano kamano
basandi sara basandi kita baide bullahnya denan ko ampe dosa nak de nyota nyola ampe la puluh la de jauh abenyo malabihi kami nanajaan cama ngurangi rasuhai siu siu delai ampi la de baku ku ayam sadang la de marando kini ampi la de babu ni ya itu si kudo kudo di mungkunyo de basamo adi malam la de bae kudel layan talaka ba amano di barijo sekarang naku de paminta abana de kawan kita Della subuh katibu karano yo tito de sari sari pasu oh jarang obatamu di tampenanku di daerah si
pong setiap kapal yang singgah. Ku harap engkau yang datang membawa yang datang membawa tapi kini semua harapanku telah sirna. Selendang sutra darimu tinggal kenangan. Lalu buyung mengapa lupa padaku. Selama engkau di rantau, ku tunggu dirimu. Itu sebagai bumbu nyoba masejo kolam membuat bakso. Alayolah kami baringan dimu kulai basamu. Ada rantang lanamu panjang mungkin kabal jelo-jelo. Sakali di siko iyo hujan jo pane babale biaso dia ada biaso limago ada anu sangku satu nalamu baca batambasi baca lanarayo